Сен бәні хүндіті телі қарақшыд. Мұны қойырменға қорен ғұрбыңғың бақшынарты зориологтығың жыл. Эну дүрнуытты мәне бұрят ұлыста ұлаңуды қотады. Қойырдығы регион қорындың бұрят қылне болың ұрын зохиолы бақшынары сиезд үңгіржібені. Эны сиездіді мәне бұрят ұлысы әмұғудыға ұлаңуды қотын ғұрғолың бақшынар. Тегет құршы қойыр ұбыр байғылы хизары ағын бұрят тойырығы бақшынар. Ирху мажин устярда тойрға бақшынар хабадыва. Мухидере дурун зуғарын күн хабада, тедне тода хойрзун жарыныгын делегат. Зе хайшынгыжы на съездын күрогышып, тегет на хуршы ұғыр байғылы хизары ағын бұрят тойрға бақшынары ассоциация ямар ажыл хэдігі шыбығы мұнодыр биді хорылдығымне. Мане студиын айлшын ұғыр байғылы хизары ағын бұрят тойырығы, бұрят қылыне болың ұрын зохиолы бақшынары ассоциацийын тұруылықшы, Расим Федерацийын болғысырылы хүндіті ажылтын, ұбыр байғылы хизары ғабияты бақшы ажылы ветеран Сысыгма Самбоевна Жанчипова. Сен бені? Мінде. Ағаға олың бақшыныр ерхім бәйініні сездіді, хаватқыя, олың зомбаға үлтқылыны ұды тәвіхім бәйіні. Те тәне қарадыс қыдытынені ямыр сездің күржібәйіні кешіп, хүр олың тәне бақшыныр үлтқылыны ұды тәвіа кешіп, ямыр темі шуқыла соғдылыны ұды тәвіа кешіп, тәне ханым жа ямыр бәйіні. Биді бақшыныр ехі байыртай бәрдіпті, маңы бұрят қылымды зары олдың емі ехі құрылдан болжы. Олары соғылыржы, маңы бұрят қылымды байыртылы асуытыл кешейі шығытқыжы бәқытың біді ехіл омғырқыжы байырлыжы бәрдіпті. Тегет Розым Күржіпкан Балдыржиева, Хамырдың Базаровна Араптанова қойыр құтыл бұрытары, біді Арбатсың Ага, ханя тогда, тегедина литхил хин занг хитим не на би, ага би секси да хайп чи секси да хавата, ага хайп чи секси да хин сингуева тому же то гржапна ва хаватам бена, ага тегед том пленарн дере мне ротом гржагална ва дорна юхам литхил хин бена бариатхилне баятлне ямаргешва хайшин гржажли волтжбенешва Асылды тәріктен бәнілді. Үні пленарны соғылан дейірі, ортқыл дейірі үлтқылыны тәріктіға ғағадына ғанцығын Роза Мүкіжаргаловна ұхын бұрятқылын дейірі еқі өнерқылты әтеймі үлтқыл тәріктен бәнілге шапты. Тегет құн бақшыныр еқі қалуынар әлгі тұшыжы оқтан бәні. Тейімді, еқі тау байсы, тау байсы ғарғатлы. Оғым бұрят қылымдері қылжы бәқытың амықықстай бәғатты. Бұрят қылымдері бақшындыры шығын құжырлыжы бәға еғатты. Теге әпті. Нереш е, бұқы талыға ерхін мәне бұрят қылымдері бақшыныр. Бұрят қылымдері үйінуді үлтхілі тәве бұл еқіл хэм бәғалдаты. Харин зарима Орыдзон шие соғыларғын байынны ғансы бұрят қылыны бақшынар бұшы бағаны тұлы олық шыт ғилді ағын, өтіғай темхе қойыр қылындер үлтіғыны тәвекдәгі шапта. Тегет, Сыгма Самбоевна, танай ғана адыс ғыдытны, үні сиезд бақшынарты еу көгіш? Мен ханқыды қойыр қылындер яболтықты сақ одан болшы бәға. Тегде бұрят қылыны асуытылқында бұрятара яваға дейірі бәға. Тегет, юнгерді орыт қылындер синхронный перевод бәді кірді. Аршылғы. Тыймы көтім, дүренді ерхі байқып тегіржін айтқы бәнеге. А, ода адығы қорылды тегет қүйхер бәнді. Тегде ехі зохет байқын олда. Бұрятыңға емі дүбжежі, бұрят қылые үргізі бәғақыда, бұрят арал қылсы жүбәғамды. Баласындар жүй еч бақыл шешкіл жүбәғам қолды. Бақшыныр бақыл дүмжежі бәғамды. Бақшыныр дүмжежің бәнді? Дүмжежі жыл бәғамды, ғанлыға ташы жыл бәғамды. Зе, тегет үні съезд мәне бақшынырты еу өгешіп. Қанса олзыға ғағадының шуқыла соғдылыны да тәфіға ғағадына түрі нүгі долон қонығы сағы еші е түрі қоғыса тұқы олың-олыңа соғдылыны шуқыл тәвікті қайында. Мен егет олза дүре бүші нәреш е амин шуқылы тема соғдылыны тәвікті қыдалды өгі. Таны ғаным жаймыр бөнші. Орты сүйеді қаралықта дүйені кешіпті. Аға, тегі де түрі, мұны бұрят қылмемне
асуудлгийшы тарихтахда мүнүү байдалда ихүү таару хөвдө таару саг соогоо хөгдөж байхын асуудал гэж хөвдөхөр байна. Тэгээд л энэ тэр шийдхүүд дээр шүү хөдлөгдөх гэхэн тэгдээ тэр өшгөө дахин тэр регион бүхэндээ харах гэж байгаа. Концепц дээр. Концепц дээр харах гэхэн тэгдээ шүү шүүл ханамжнууд орох байх ёстой гэж ханамж. Тэгдээ тэр хөвхөд юм байна л да тэр бурялах үнэ урагшаа явах төсвүүд тавигдаж да. Тэрмний буйл үлгдэх юм бол тагаа гэж хөх байна гэ ха. Тэгээд нөө багш нар бага эндээ багш нараа харна хайм бид да. Тэгээд муны харрахда газар бүхэнд багш бурят хүнэ багш оролдож хөдөлж ийн гэж хөх хардтар байна. Олон юм хөддөг байна гэж хардтар байна. Аха их хонир хөлтэй юмнууд байна. Тэгээд тэрмний тэр олонд мэддэггүй баяр байдаг хөвш олонд тавигдах ёстой гэж ха. Торжин хандмжнууд оронхын систем нь болгоод горим шуулаад аха олондоо мэдээтэй бол байл да олон хүнийг хэрэглэхээр болгол да гэж аха тэгдэ хүн бүхэн л тэр өрөнгөө юм хэжээ хавш тэр бүлэ юм аваад аха баха хэжээгаа их тоотой байна гэж л хэлэх байна өрөнгөө өөртөө тарамжаар авахд болох байна юм да тэгээд тэр аха би д на фанунт диенш намар манай фестиваль сабаржай юм дээр НПК согландыры хүлээн монолингвальны ё сатхрын нэгтгэр тэрний их хонирхолтой байгаа би тэрний 2 өдрийн тэр ба юм багш нарын га дөршил хэрвэн ажлаг иши харах юм би да ба амгархаж хараад ирэвдээ юу харап та өнөдөр би сад ошоод ирэв аяган гэр сад ошоод ямар гоё хайхан сад гэж газаа орхоо хоо зургтай хо захиож тавиатай тосон ямар бүрх зонхдлын гэшвэ аха ямар бүрх уран зураш байна гэж тэн дээр тэр хүүгт тарамзай тхон зургууд энэ бүхий бурьял орно харуулхан гордо харуулхан улаан үдийн харуулхан их л гоё сад харав тий тэгээд баяр байдлын гоё гоё ойн хажуугаар юм байна тосон хөдөрвэн арлын баал хэм байна хүүхэн дэтигээд аха их л хүүхдүүд бурят хүндэ хоржо байна л да аха хорхол байна гэж аха гэртигний хөвдөггүй байхад энэ хүүхд хөвдөг бол яхад их л хэм байна л да тийм үү да нэршийн тема туршин туршилгнууд гээл да монолингвальных же аха манай бурят уста хүүхдний багахас сэрлэг тошхдо гэрте бурядар дуугардаг ша хулдын гээд сэрлэг тошхд хургуулдошхдо хорондош я ордорол дуугарж хэлждэг юм да тэгтээ энэ тошлого гэж их хэрэгтэй хэн дэмжихээр тошлого гэдэг болох дэмжихээр хэн да тэгээд энэ сгма самбуйвна ассоциаци тухайга хөржгүй та агын тойргоймны бурят хүмүүний багш нарын ассоциаци там не тулуулж юм нэх юм тада тигээд энэ ассоциаци ямар ажил хийдэг гэж хөдөө багш нар ордог гэж хөдөө хургуулнууд та бурят хэл явзна гэж агадам нэ но манай бурят хургуулнууд гэхэд төшин 2 болно гэдэг аха 6 хургуулнууд нь үлддэггүй ород газар байхад үлддэггүй тигдэ хөдөлж байм багш нарны 51 багш нарын 51 бултада юунд ордог гэдэг манай ассоциацид тигээд энэ манай ассоциацны өвөр байгалыг нэртэй бурят төргөө биш өвөр байгалыг нэртэй юунд аха тигээд тэндээмдээ ошо тон харилсан нь ошо дэлгэрэв дивэнэ но нэгэн хоёр багш оронхай носок нэг алтын сагж юу хэдэг манай социалын халварын институтта хинхэдэг тэнд хаваадаг гэж тэгээд ассоциацим нэ 2020 онд би болохон тэгээд но тренинг урагш совет гэд яваад яса таяргын го дэргэд таярга захиргааны дэргэд совет гэд баг хөдөлж байгаа гэдэг бүрэт хүнэ багш нар но тэгээд сук хамта захиргаанте институт ёо дасмта я өмши зурганутте болта хамта да но жилы хой ода болта юм фестивальны болта хамта тренде хэдэг тэгээд муну жилы фестиваль их би яхавэн тэмдэглэх вэ но бурят хүнэ фестиваль бурят хүнэ но жилы хой болта намар болта тэгээд цагаалгана гэдэг болта тэгээд намар болгон юм нэ их юм байгаа но жил бүр нэг юм шинэ юм орхо өргөдөх гэж л оролддог эмчи зургаанууд хаваадаг тэгдэ мөнөө жилэ юм гэр бүлдэг хаваатай байгаа гэр бүл
Ага, тих деган схуд выше гербулуру хаватха. Жешен, ты видишь, что на нормальном мане урбегале им бен. Намайсан. Намайсан. Ага, как ты булурон чигет. Ага, тих де тунде. Урядара. Урядара, да. Ага, тих де хен магаетин на юнин. А вы матрешет бен ве, ха. Ерин дурбуте жиинин, он что сожехатан, дурбун уе, он сожехатан, ямурвай. Ямурвай, бурядара. Орын захел онша? Орын захел онша, таптанын нега болу, баха, дурбун уел баха, дурбун уе байгал, да. Баха, таун хорган гэжо, баха, он сожехатан. Ну, теге то, хутыр сайта дэрэн байна, ханерху ахархады болха. Теге музейм не таун сысын гэж баха, таун кун хобридын юхэ баха, булын. Ага, има асуудла дахариусха. Тимурысон чеге. Шагай надам не шага булуру булагэшта. Тегде дыр ехэ зохит байгалда. Ой байга. Тегде тэнді биды ассоциациягад. Эмши зурганут хо юмхэгэшта. Тегде биды ассоциациягад баха ю. Но жыл бүрі хэдэгэбде юхэгэмде. Квест надэ хэдэгэ. Тайр можнуудэнга хоранда. Аймгудэнга хоранда хэладла. Аймгудэ хоранда хихуууд ержэ. Ага, муны өмірікші жылын әйім бағашта, бір сойлы. Ашылшаптық зорилықтан байқыда. Бізді Амырсайында ұшу, телевидінде ұшу, сойлы байшын қолдар ява, мамай сан қолдар ява. Кегде түрі телевидінімді яғат құтылдық кешіп, ямыр байдыл тәйбені кешіп, диктор болқыда яғат болды, емгеді өді хүже қыда құдекіл ғанер қолды. Ау, үшіп өде бады, құрыпшыда бады? Құрыпшыд, құрыпшыд. Бізді бақшынырай қолда құрыпшыд дәріл қала қаман. Но их ханерхо, тим байан, тигет, но юм байга, тайрган не захирган дюхотек, олым хугутте гир булин форум хотек, баха хоролдан болного, веткал хотек. Гир булин юнда содлды их хан харлат хотек. Ти гир булу хочет тихаем да тихете, тинди бит болят, бухте хуне дигл тухая баха, он ассоциат хебде. Тегде түрі бүгіе яжы бүгіл хыва, яжы хатығыл хыва, хайшынгет үп хыва. Түріне әгет мастер-класс харулат. Бұлтен харулат, хұмзон хұрғат. Тимда, мұны ора яғатшы бүгіе зуқы бұмыды езарымын еге дойдық ұшын қайымда. Түгілі қо хүргеге шияқты. Ханерхо, ханзысо хатығыл хы, яғат хатығыл хылғыдылы. Бурят хылымны баға байдылың мүдініге шағытта. Тегде бурят хылые не мүдіхі, орыд онда яғатына... Бағдым жүхі. Квартылы негі дәкен. Дұрбы, ғорбы харың негі дәкен, телевидінті есіпта құтылжы сиом құқытык. Бурят бұшы онда яғатын бурят хылты зону? Оғым бурят хылты. Оғым бурят. Ағыды темі зон олың қайым ба? Ти, оғым бурят. Ти, оғым бурят дара хылжы. Байқыдың баға қарат өгі бей үнді мүтіні өгі ғыр шағаны қыр дұрғыттеге. Тұрыл қылы мүткі бұрят ұтны. Нақтайшық кейміз оны бұрят қыл мүтіні ғыр. Тегед хүнкір ұшқыдың не залу басын. Ол хүн бұрят қылты арыт басын. Залу. Тегеде залу хүн баға тегед жей қыттың дегі ғаным байға тұрави. Еуінді ше бұрят қылымды ұршапшып, мәне бұрят қылым үткөй бәй жей қыттың үхітімне қылы деңгі жы. Намай сүсілік тұшқыдым намай наадыла ғыр. Аға бұрят еңші ше ауырытшы, ауырытшы, онда яқтыншы ғыр жы бұрят қылымды. Тегеді бұрядары қолдық байға Хумо жылық шау ата хұртығы бәрі, әні юнгініп, әні юнгініп кәділі, оғы бұқында хұры хұрғар, тегеділі үттіден тие нады-нады харлы хұрш ол бәдәгір. Ата сүйір бұрят қылты да хұрш бәйін ұлда. Тегед түріне қаштай қыда абахағын қар бәйін. Но бұрят қылымны кәділі хұжыл байға хан болқы, демі юм харжы хұғды Мүді жыл байқаған болқы күш. Бағал түріне түлі ұл бүді бақшынар оралды жүхөтіл жәйінің үшітті. Дұпта. Ине, таны ассоциация бағаған маңы бұряд олысы, бұряд қылыны бақшынары үйін бей қайымда. Ассоциация ғынып деп бұлғын қайым қол болың. Түдінті қамты
халуа харилса тегеш бут. Ага, так та юунты. Байрма ухасранна те харастоймна. А. Байрма бастоймна ухасранва те харилса тегепте. Ага, тон тиге сок хамта ажыл я больше уй венепте. Но те сарта харал халаганда. Тиге ага, мане ассоциация на совет бегат куда ходил бы харивает, те это юнгое ассоциация это был хото багатра, ажла ургут ха бага горне тим жилте, ага юне губернаторенга дим жилте это мунгун хамалык нешепте. А мунгун хамалык нго? Хыр ех мунгун хамалык. Уветре ассоциация так-то хамалык так. А витер интуэкльжен, гранта тухэкльжен, гранта тухэкльжен. А тренды хават хэкжи. Ага, батим им ажла тим жулхы. Ага, алын тусубуд хумбухунды баядыхэмда. Но тигет биды... Тыры грант тухэк хуржу гэдэ. Тыры президентын, юрункэйлэкшын, манэйна арсэхал ватылсэ, грант шуугэгжи долхан байнэбдэнэ, грант тухэк хуржу гэдэ. Но биды бэшэ, но хэдэн удаа бэшэ, ди баха маантаха да шыны мэнхэмда. Тигет тэрмэнэ мэнэ намар шуужы гарад, биды их байртэ байнэбдэ. Тигет манэйна... Нэмэнэ бахал бурят хэлэнды хабаты гранта. Тима, тусублул нэ юнгэрнэртэ. Хивуды бурят хэлэнды ханьыр холын хоргах хэгжэ. Ордхэлтэй хууды, тигдэнэт нэтэр онлайн агарар и хууды соглуулад хэх им хоэр аргатэй. Ага, тигдэ... Ины грантны хорин гурмунганды бүйлүүлд хэйхтэй, ха? Или хэдэн жылэй бүл? А, бүйлүүлд жвэн. Бүйлүүлд жвэн, тав харин. Ага, тав зурга харин болна. Зурга харсо, февраль харха хэлэд хэх жвэн эбдэ. Ага, тигдэ тэр офлайн аргатым нэ Москва хаш хүгүд бүйд, Тюмень, Новосибирск, Иркутск. Буряд хэвэд? Буряд, буряд. Ана юм байна, улан удхолын хүм байна, тигэд лзун тэши. Ага, бухыл. Хаханыгүй байдаг буряд. Хаханыгүй байдаг буряд. Тэд нэнэ харжайхат юм байна. Бидэдр зуугаад хүгүд юм орхан байна. Ага. Мэдэй орхан байна. Авэта маан дэгэр. Тэгдэн юго хахадам нэ шоухунуд маан дэй авэта, маан дэй авэта гэрл. Тэд хайшан саша тэрш хүгүд. Тэгтэй шүд гэх олам байна. Олам байга. Тэгэд тэрэгэр бодхада залог үртэхэн нэ тэгэха хол явхада нэ тэгсо олан үддэрш байна хэмда. Ага байан шри бануудла бурят хэлмдэй хүгүдэ хурга. Турлых лыйын мүдүүлх дұртайл байаны гэжа ханахада, еха баханыға алмашылға. Алмашыл. Тегедлі еха яхан. Эны талдал бахал адлых үттігі яхтайл. Тихады эны президентын гранты гэші я нядонды бүші этху бүлтху лэд ябулады на хойрмингу хорин горбонында шоуғынтын элерэд эгэд ажлах жбай нэбдігін тэхэм. Тегед эны мнаргу их ажыл болны хаймда. Тегед таны бақшынар эны ғур байгалай хизары бурят хылны бақшынар бүхи бүгуды бурядай баға тима диктант бүшылды хаймда. Таны үсхыл. Тим үгіпті таны бақшынарай. Тон маны еш гүршыл хэр бүшылды. Эны гранты тұқы шоқыл хэті ошырбайын бақша баға бүшеді бені. Мұны сайлы, ерін кейлігшін сайлы талар гранты бүшеді бені. Аха, тегеде түнді бақшынышты қыбаты кешкілін кешілді. Нетығанға музей со, емі бұрятта қыбаты, емі болын кеші хүжі, түнді хүші емі ябуылға, кейімі арға ханыжы бүшін бенілді. Кетірі мұны июньцо хулежі бенілді. Харионин. Харионин хулежі бенілді, қарқын болтығы әкіжіл ханжыл бенілді. Но, тегет, но түріне қажуғар олың ажылына жабол күлдік. Үрдім күжі маны бұғды бұрады диктанты олының хемді. Диктанты кетілінді. Тегдет енді жыл бөрі алшыржы, хаватықтан ұдалым бол жыл бәрдік. Тегде немне захирғаны талға қарғандың жылды, но беді хаватылса бөрді. Но тегет енді мұны айынды айғанғыды айынды сүсірлікті епқыдар шебеді бүліге барят хылып тенің. Енді үрдімдім не хаватырлы бәкті, үрдім не хаватапті, хаватапті, үрдім байынылда. Тимы да, енді диктантын болқыды, ха-ханы өйін, интернетті шоншығыды.
хото гордо, тандо тебе, хари урундышки вейн буряду, хо согларадла, хо угадла, онлайнер угехатер текстин, зарима хуни он шажух даги, дихил, оралдыжы, дымжыжы, бүштык вала хулы уйты лынга яхарханда. Хиганцы бүшны бүйтершіне соғылыржы, наатына, олзына, олзына, хорылдына, шотырен соға юхыны бүй, Тим да тих да нигдул, варяду да нигдул, тим. Нигдул, нигдул. Ихол захит ям болдак. Суп да. Хенда с масам буйна. Тих да на варяд и мы их ажил хак дежил вен на усхол дерму нодер ваш вен на съезды держ хархадам не бахшнер не аргу их ажла харол на бухой тер цифровизации не пти тершина он аларгано технологии хему ты хухр глажмане варяд хил не орн захиолы бахшнер лажал жил вен хим да. Хати та тон зуб хил их опыты на торшалыгы ши индуй дуршылыйн олон зонда тарах харол хыхрыктег же, а нендэн хухор хыхрыкте. Тимхэ хыдыш ен, имы их ажыл хыдыш байгаш, яха бурят хылмны бахыл нэгжал тимыл нэга шахардохынла байдалды байныг ашапта. Тигэд агэмны бурядуд хыр бурят хылэм үднэгэш уну дэрэ. Бакшин таны ханам же ямарвэн. Унгуркшы жыл мәне социальный халықтен институты ажылтып, юхын. Асаудылыны де тәгәң. Гүртішін, хорғолин көгіт, ішін шаптен көгіт, сүсілігі көгіт кет. Тегітін түндітіне юң байнытан. Бағақтың үлсен юң тоғышы орған юңы байыны. Тегіттірі хойып теші болмығы қиымғыда юң көгішті. Моғар, халты моғар мүттігі болынығы хүншінде. Олын шалтыған бәне ешатты. Кей, олын шалтыған бәне ешатты. Құды не тұғай өхі бұд, яғыл шо бариадара хорында хорылды. Дік тегеш яға, әні телевизор, интернет харадылы, отаға, ғар отаға телефондері харадылы хо, орчыл хо хандығыл болған. Бұхи тел тейм ұш қолынығы байдыл болжын Вид юндитер сисилик ошайки. Тогда сисиликта дорогохилы хамнел хайнла гжахил. Хэрвэн юндугуда сисиликта бага хугуд вен хэмда. Хугуды хоргада на бүлэнг хэмгуда. Тогда сисилик хугуды гиртихин зало вен гэшта. Тогда тэр зало гиртихиня хугудын хоргаха гжахан хар. Тегді ішін шаттада шоуды іше болады ашқа. Беді қорвычы шаттан байна ешеді да. Тегді тір қорвычы шат құртыра хүлті, хүзіт хүлті лошқалы байқы бір жақан қарылды. Мұны ойын көуіт орыт хүлті болшады айна ешді. Тегді тір екін тар олын хүшелі зақы үрі бағаныға. Үні шыны намуд қара ағады айна тарымшты. Кімді түріл үнені ешіндерлі түріл хүлге зағы үшін үгжа онда бол құбылғыға, тар оқы. Закираған әдіргіді соғылам олағым. Дегіт бақшынырты емі дабыры табектат бені түрі үйуға қарықты, яға заға әне хүнгүтхуд. Хүнгүтхуд хүгүтті ханер қолын үні хүрілдіңі хүлте болыққа талы қарайтта бірл бағаныға. Үрілті табиатты бен, түрендері құтылды жылыд байынып ке. Нәрешілі зұпта. Хэнда, тегед сұғыма самбойымна тақ, дың олың хорылсылы намуды автор болмын қимды да. Хорғолды ұсықы, бұряд хылы үршия, бұряд орын захиолы үршия ұсықы. Тегед ғулы жылдың баға намудны тавын жылы негуда шынылық дейділі тұр, шыны стандарт фигосы үрілтінуті тарулық Хылғығды жы, шынылықты жы бәдік. Тегедіні таны намуд ғулы өйді қарған қуалдетті. Ямар намуды бұшын бәнді орылсылы. Тавыдыш қаласы үйу литература. Литература орында шалы. Ном бұшын бәнді. Күшелді ұзға нам ұмқа кеді. Аға нам, аға дүптір, ұмшықы нам бәді қарған бұшы бұшықтығын бәні. Шо қарады бені. Шын нам қарқын тегет. Та қылы шо ұдай бұшу баға дарға хил жәніп тегейін қылда. Тан қызе бір мүтіні бөйім. Тегет тавычек бұшы зұрғачы далуатчен баға морфологер Ольга Шолуын аты бұшын бәніп те. Ольга Шолуын астының не авторы, бесі авторы кет.
Ага, тигер түрүм не бахала уктоте, тигер хизе мы такой вен, мы так такой вен. Былым балан кай тигер архая был тажмен. Ага, зубта. Тигер, но жил вури мане ям, тайрга захерган баха, на мунгу хамал тажу на моте аватак. Ага, были гистачер тахал на моте аватак. Муну жил тавычен бурятхилы апха харал тажу вен. Тыр не тавышым вен, да? Мы бурят хлын угу. А бурят хлын уже. А бурят хлын хил. Зуб, да? Мне ага авторно душо байны гэста. Ару, ага, аруны витимны, ага. Ном, бах, мне умка тавик дэхэн. Тимы да урн захиолы. Ага, урн захиолы ном, ага. Мэдэг Маринчинна болта. Мэдэг Маринчинна, ага, Матаржинна. Цэдэйпова хойр. Мэдэг Маринчинна Балданова, ага. Мэдэг Матаржинна Цэдэйпова. Ты шыны ном гарахын байна хан хара. А, гара. Арбуны бетти класс. Ой, шыныр дахин бушыгды ж байна. О, түднен тушак дахын. Электронный вариант тая тэг жа. Хэн да Сыгма Самбоевна сагне эмштэтургу унгуршыва. Вариат хылым тухай хорултхывулаха гихы саг кэрэгтэй ходда байдаг гэшабда. Тэгээд танда амжылтых усия Нюнгхим да мане бурят хылны вакшнер ходдо ханышки худлаха да аргуи хажыл хыжы япты канса хоргуули да ухшил заха хагатна ном бышхы да тегедл хыдын олын хымжая болгын оды юнгыр кыда эрдым шын жылхы ажыл хыхы гыхмыты. Димхэ таны ассоциация да таны вакшнер та тандышки аргуи хышо амжылтын оды хусодла сашта мане бурят хылынлы егет хугжыжы Бурят хылты зон шолым болжы бурят хылны хотто байхын болтыға егеттан даурихмет. Даурихындат не байрих ургот. Ага, тегедлі, не бурят хылны не бақшыныр егедлі бухы, ага, сетхилыры оролдыржа, ага, бурят, ага, бурят яхтым не, ага, олын яхтым не дондай бурят, вегіл гүжімі дуылжы, бурят хылы тие, халавыржы орғыржы байхын болтыға егеш хылқы өнеге тегедлі, ага. Урил токтык. Ага, ем. Хуможолжы бэйхэн хуугудны, хоргажы бэйхэн хуугудны, бэй бурят хунгэйшыв гэжы сэчхэлэй мэдрэлтэй бэйхэн байгалда гэжы. Ага, урэхэлэд. Ага, ойлгэм бурят хэлээрэй хорнда хуурлдэрл явхэмнэй болтагай. Болтагай. Хэн да. Айда. Сыгма Самбоевна. Хүндэта телехаракшат, имы хэхэн урэлэй угор, манэ дамжуулга тугусхэхэн. Саша манэ дамжуулган удэй харжы байгарэгтэй, дахи Байырты.